4 na kaloko, ni sa kidavaki tale tu ga yani kina yaua ni veinanumi ena sere. Na Viti FM Suru na Belo, ena veitokoni vinaka nei Total Fiji, fuel, refresh and win with Total Energies and Coca-Cola. Ni sa bula vinaka na dau vakaulori ena noda veigaunisala kece sara, o ni sema tiko mai ena frequency qo na Viti FM 92.2 FM. Sa kidavaki kemuni tiko yani ena yaua ni veinanumi ena sere, Viti FM Suru na Belo. Ni sa bula vinaka na gone, sa suka mai na vuli, sa tiko qori i vale, sa veivuke tiko vei Nau e valenikuro. Vakanuinui vinaka kevaka e sega ni vakaogai iko Nau e valenikuro ena kena vakabutari na ivakayakavi. Sa rairai gauna vinaka sara na gone mo sa na cakava kina na nomu homework. Sa kidavaki iko tiko yani ena yaua ni veinanumi ena sere, na Viti FM Suru na Belo kei Total Energies. Domoni totoka na matasere na Venga Boys, sa dede sara na gauna da qai rogoca tale na sere. Let's go to Ibiza. Sa vo e 24 na miniti me 5 na kaloko. Na yaua ni veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo. Vakavinavinakataki tiko vakalevu na veitokoni vinaka nei Total Fiji. Ni ko sa laki vakatawaiwai na nomu lori, nanuma tiko, digitaka na igunugunu ni benisini nei Total Energies. Na benisini ni nomu lori, na veisautaki ni refill beka na engine oil, se refill na brake fluid, se vinakati beka me pamu na taya ni nomu lori, vinakati tale beka me sava vakavinaka na windscreen ni nomu lori. Levu tiko na coqo e gaunisala ra blame taka tiko na na draiva ni lori, na kena sega ni ra veirai vinaka na loma ni gaunisala, na buawa ni iloilo na windscreen ni nomuni lori. E dodonu me na sava vakavinaka tu ena veigauna kece o draivataka kina e dua na lori. Vakanuinui vinaka tale tiko ga vei kemuni na sa suka tiko na cakacaka ena yakavi nikua, sa qai tiko ki vale ni sa mai cava na cakacaka ena yakavi ni siga Moniti nikua, na ika17 ni siga ni vula o Maji. Qai vola tiko mai na nomu kerekere. Vola ga mai vaqo na yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina, kei na lima na yaca me ra nanumi yani ena sere. Ni oti sara ga e vica na itukutuku ni veivoli oqo, sa tekivu nomuni nanumi ena sere. Vinaka, au na vakabula tu ena yakavi nikua, bula vinaka taciqu Badi Roko, vanua cava ga o sema tiko mai kina ena yakavi nikua, rairai mataka lailai tiko na vanua ena yasa ni vuravura qori mai UK, bula vinaka Badi Roko, bula vinaka tale ga Meli na yaca levu, sema sara tiko mai Brisbane, Meli na yaca levu, Rononia, o Litia, o Ethelen kei Meli Junior. Simeli Bari, ni bula vinaka, D Tux, T Dux, bula vinaka, keitou nanumi tiko ga mai na sere qo na matavuvale e Raravatu, e Delai Valelevu, qo ga o Adi Lo. Bula vinaka Bis Vera Kauta, bula maleka Ova, qo ga e South West, e Western Australia, e Bunbury City, vakanuinui vinaka tiko yani qo ena Vale Sema House, mai na Vatuvula Koro, na Vera Kauta family. Bula vinaka Lakai Veitinia, bula vinaka tau, qo ga e Monauto, e Qamea. Sa vakabula tu yani vei kemudou ena yakavi vinaka nikua, nuitaki ni daumaka tu na qaravi ni tavi ka voqa vakayawa tiko yani. Ka voqa vakayawa tiko yani na veivakamarautaki ena iwase ni gauna ni veinanumi ena sere. Viti FM, Suru na Belo. Ena veitokoni vinaka nei Total Fiji. Fuel, refresh and win with Total Energies and Coca-Cola. Dua ga noqu kerekere, qai share-taka tiko na video qo, share-taka na video qo vei ira na nomu friends. Era dau rogoca tiko ga na Viti FM Suru na Belo, se na Viti FM Facebook Live, Viti FM TikTok, kei na Viti FM YouTube channel. Era se bera vakadua ni se bau sema mai kina, qai share-taka tiko yani vei ira na video qo me ra sema tale ga mai. Veiyakavi kece sara, veimama na va kina lima, Viti FM Suru na Belo. Ni bula vinaka na marama tina, ena noda veivale ni kuro kece sara. Nuitaki ni daumaka tiko na vakabauta vakayakavi. Era sa suka beka yani na gone, kevaka e dua na luveda se bera tiko ni se yaco yani ki vale ena gauna oqo, sa dodonu me tiko na yalo ni kauwai. Vei keda na itubutubu, e vei na vanua sa tiko kina na luvequ, iro mada na bus stop e gaunisala, se message lesu i koronivuli. E bera tiko mai luvequ, sa dodonu me sa yaco mai qo, e cava beka e leqa? Kua ni sa yali ga mai dua na gone ena yakavi vaqo i vale sa da vakawelewele. Dodonu me tiko na yalo ni kauwai vei keda kece na itubutubu, vei ira na luveda ena veisiga kece sara. Vinaka, sa levu sara tiko na yalo ni kauwai ena Viti FM Facebook Live. Levu era sa tukuna tiko vei Mike, keitou sema tiko ena siga, keitou sega ni rogoca e dua na sere. Keitou sega ni rogoca e dua na ka, na gauna ga iko qai vosa kina qai rogo. Na lawa ni copyright. Na veimatasere kece ena noda vuravura era sa sema vei Facebook ena lawa ni copyright. E tabu ni dua na nodra sere me vakatagitaki ni katoni tiko e dua na live video. Koya kemuni na rogoca tiko ga kina na domoqu. Niu na vosa tiko ga yani kemuni na rogoca na domoqu. Kemuni na sega ni rogoca na sere, baleta na lawa ni copyright e vauci ira na daulagasere kei na kabani levu o Facebook. Baleta kevaka o sa na biuta qo na sere me sa na rogo yani na Viti FM Facebook Live, o Facebook sara ga sa na sogota na live qo. Sa na sogota na live o Facebook, ka sa na flag taka tale ga na Facebook page ni Viti FM ena mona livaliva. Ya na vuna levu kemuni sa na rogoca tiko kina na sere. Kemuni qai rogoca ga, gauna ga au vosa kina. Veiliutaki maqosa nei Josate Kiwainiqolo kei na nona matasere na Voqa kei Munia. Ena italanoa kei Nanise Marama. Na gauna ena Viti FM sa vo e 16 na miniti me 5 na kaloko. Vinaka, au kila ni sa matata vei kemuni na noqu ivakamacala me baleta na kena sega ni dau rogo tiko yani ena sere ena Viti FM Facebook Live. Baleta sara ga na lawa ni copyright e vauci ira tiko na daulagasere vata kei Facebook. E tabu ni vakayagataki e dua na sere ena gauna ni katoni ni live video. Ni sa rogo ga na sere o Facebook, e sema tale tu ga mai na yakavi nikua, sa na stop taka sara ga na live qo, sa na flag taka tale ga na Facebook page ni Viti FM. Kauwai tiko vei au e dua na marama na macawa sa oti, tukuna o koya, "O, keitou live tiko yani na Viti FM Facebook Live, keitou on tiko yani kina. E sega ni rogo tiko mai e dua na ka. Keitou raica tiko na kemu yalayala, ni yavavala tiko, moi vaqo, moi vaqo, sega ni rogo mai na sere." E a sara ga na vuna. O Facebook e sega ni vakatara na sere me rogo ena Facebook Live. E sa maroroya vakavinaka tu o Facebook na nodra cakacaka o ira na daulagasere ka sa vauci ena lawa ni copyright. Vinaka, tomani ka vakuri tiko nomuni nanumi na sere. Bula vinaka, bula vinaka Tai, kere tiko na sere ka tarava me qai bau nanumi tiko mai kina na taubale tiko qo e baravi. O Mrs Rosau Cokocoko kei Miss Rosau Cokocoko kei Miss Rogocake, drau sa bula vinaka. Bula vinaka tamaqu, Varasiko Sautini, Tavara, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai na siti ni suka mai Lautoka. Bula Mike qo ga, qo ga keitou sema tiko yani Bua, na sere ga me qai nanumi tiko mai kina na Vagasau family. Sketch Roko, bula vinaka Mike, Doka na i Suva me qai nanumi tiko mai o Buwaji, o Sake, o Baby Buna, o Ana, o Cheli, o vakasaqa vakayakavi tiko rau sota tiko qo, sa baci saqa tiko na vakayakavi, rau sa na vakarau sota na yakavi nikua, o Australia vata kei Viti na rice and dal. Na vakanuinui vinaka tale tiko ga ni vei Roko Vio Qalica. Bula vinaka noqu wava, Roko Vio Qalica, na loma ni minibus ni Rovadrau Suva, Suva Rovadrau. Sa vakanuinui vinaka tiko yani na loma ni minibus ni Rovadrau Suva, Suva Rovadrau, na kena draiva, Roko Vio Qalica. A nuitaki ni daumaka tu na qaravi ni itavi na route cava ga o baci ciciva tiko qori, ni sa bula vinaka na passenger kece sara ni minibus na Rovadrau Suva. Iko na ka ga iko vinakata mo rogoca na sere ni vakatagitaki tiko yani vei iko na Viti FM Facebook Live, ka ga o cakava, on-taka na nomu retio na Viti FM. On-taka na retio na Viti FM, iko qai sarasara tiko mai na Viti FM Facebook Live. Kevaka iko vinakata mo, o tiko mai valagi, o vinakata mo rogoca na Viti FM Live se na Viti FM ena retio, download-taka ena Play Store, download-taka na Fiji Village app. Na Fiji Village app, iko na qai click va na live radio. Na live radio ena qai kauti iko ki na Viti FM radio station. O sa na qai vakarorogo retio 24 hours. Iko na rogoca tiko na sere ni on tiko, vata kei na noqu vosa ga kei na kequ iyaloyalo, iko na sarava tiko yani vaqo ena Viti FM Facebook page. E sega ni rawa ni rogo na sere ena Viti FM Facebook Live, baleta ena sogota na page qo o Facebook. E tabu vakalawa, ena lawa ni copyright me rogo tiko yani na sere ena Viti FM Facebook Live. Nuitaka ni sa matata noqu ivakamacala vei iko. Tomani, tomani ka vakuri tiko na nomuni nanumi ena sere ena yakavi nikua. Bula vinaka Patex Gone Rogo. Bula vinaka turaga Knight, kerea tiko na sere ka tarava qori me qai nanumi tiko mai kina o Tinai Simon, o Simon, o Jese Puna, o Yaca vata kei noqu daulomani o Raitieli Marama, na were ga e Lokobono ga qo, ena bati ni uciwai levu na Rewa River. Bula vinaka tale ga Tau, qo ga mai Tabia, mai Labasa, bula vinaka Mika, Eliasa Qiokata, baleka vakalevu Ova, qo ga e Natuaika, vakanuinui vinaka tale tiko ga vei Apisake Cakau. Bula vinaka Ova, qo ga ena 13 Allardyce. Bula vinaka Elisapeci Pateresio, bula vinaka naita Mike, Kaveni Roko Nasau. Roko Nasau. Bula vinaka Viala, qai votai tiko la mai na sere qori ni lawalawa oqo Peter Waqalevu, Ilaitia Bavia, Iferemi Iritu, kei Kaveni Roko Nasau, keitou sema sara tu yani qo e Vanuvanu, Vanuvanu e Laucala. Nuitaka ni sa donu na yaca ni vanua dou message taka mai na yakavi nikua. Vakanuinui vinaka tiko yani Vanuakula, Waidina mai Naitasiri ga qo, Elisapeci Pateresio, vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi nikua. D Saumuri Naiteqe, vakanuinui vinaka tiko yani vei Etika Makoto, Eliasa Qiokata. Ova, kena ibalebale qori sa na warai ni dua na betena na vakarorogo yani vei kemuni. Vakanuinui vinaka tiko, vinaka vakalevu na sema tiko mai Eliasa Qiokata, Dili Hewa Yabolo, cola vinaka Maikeli, kerea tiko ga na sere tarava qori me qai nanumi tiko mai kina na staff ni Magma Mine e Sigatoka. Vakanuinui vinaka tiko yani Tia Turaga, bula vinaka Tai, totoka na veiqaravi Eliasa Qiokata, vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi nikua Lavin Rotini, bula vinaka Mike, bogi ni Siga Tabu tiko qo, sema tiko yani qo e Sacramento mai California, ena matanitu levu o Amerika. Bula vinaka Eliasa, Eliasa Toga, Paragras. Vakanuinui vinaka tiko yani, baci job tiko se sa tiko i vale? Vakanuinui vinaka tiko yani, vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi nikua. Ni sa bula vinaka na lewe ni koro vakaturaga mai Lomainasau, Tokatoka mai Tailevu, vakabibi tiko vua na nomudou turaga ni koro, Ulaiasi Qiovou. Vinaka na iotioti ni veinanumi ena sere ena yakavi nikua, da na vakabula tiko yani kina ki vei Dels Aisake, qo ga e Rotorua, Niusiladi, na gang ni Toru Squad, dou sa bula vinaka na Toru Squad, dou sema tiko mai Rotorua, mai Niusiladi ena yakavi nikua. Bula vinaka tale ga Soloveni Tukana, drau bula kemudrau, vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi nikua na vanua cava ga o sema tiko mai kina. Bula vinaka na matanitu levu o Switzerland. Au na vakabula sara tu yani vei Mita Signa. Bula vinaka mai Tau, vakanuinui vinaka, vinaka vakalevu na qaravi ni itavi rairai mataka lailai tiko na vanua mai na yasa ni vuravura oqori. Sa na cava tale ga eke na veinanumi ena sere. Viti FM, Suru na Belo, qai namaka tale na yakavi ni mataka mai na veimama ni 4 kei na 5. Vinaka, kalougata ni moce. Vosota kevaka au sega ni wilika yani na yacamu, na sere qo eda sa nanumi kece kina ena yakavi nikua. Qai namaka tale na yakavi ni mataka mai na veimama na